Morning guys. Silbi ng gabi, kung hindi naman kita katabi, bebe. Aray mo, baka. Guys, alas 5 ng madaling araw. Tayo lang mag-isa dito guys. Galing-aling tayo kasi walang katao-tao dito guys. Oh. Ang dilim guys. Oh. Ba't yan guys? Ano guys? Lawan. Basta ang dilim. So guys, sobrang dilim. Papoy tayo guys. Oh. Grabe guys. Alas 5 pa guys ng madaling araw.